Төрдүс төгүлүн ыытыллар саҕалааччы фермер гран кыайыылаахтара сасын биллиэхтэрэ. Хамыһыйа түөрт күн устата көрүү-истии ыытан, проектары ырытан, бизнес-былааннары кытта билсэн, 89 киһи үлэтэ талыыга киирдэ. Быйыл 277 сайаапкаттан 238 үлэ ааста. Сүрүн дьарык сүөһү сылгы буоларынан сибээстээн, бу эйгэҕэ элбэх бырайыак киирдэ. Ол иһигэр Казаны иитии, тигээйини ууһатыы курдук хайысхалар эмиэ бааллар. Эрдэ биллэриллибит балаһыанньа быһыытынан 89 киһи балтараа мөлүйүөннээх гран ылыахтаах. Ол эрэн аны сайын саҕалааччы фермер уонна фермер дьиэ кэргэн конкурстар кыттыылаахтара иккис тууру ааһыахтарын сөп. Ким эрэ мөлүйүөн көрдөөх буолуо, возможно, бу граннарбыт элбээн тахсыахтарын сөп. Ону биһиги дьоммут бу кэккэ сылларга уосай хаамай максимальнай сумматын көрдүлэр. 69 киһи билиэнтэн диэн хуоттуу долганаммантан Россия өттүнэн били антикризисный планнар киирэннэр эбии биһиэхэ үбүлээһин кыттаммытылыы курдукпут. Билигин хапсыбакка хаалбыт дьоннор өссө чүдүк билинэннэр ана иһин кэлэннэр конкурска кытаннар граннар ылыахтан сөп.